Yes, good news niya, Bombogenis, dagiti ited apo iti SSS para dagiti pensioners tayo, tamang rugi apo into no September, that's next month, ket adda apo iti nayon nan di pensyon nga mauawat da niya. Dagitoy retirement, retiree pensioners and disability pensioners tayo, apo, manayunan iti 10% iti pensyon da. Dagito yung mat survivor pensioner, manayunan mat iti 5%. Ti pagsiatan na pay daytoy bombogenis niya ket mamintalo dang agawat iti nayon iti additional pension. So that's starting September 2025, dagitoy retiree pensioners tayo kay disability pensioners tayo manayunan iti 10%. And then on September 2026, another 10% iti mainayon iti pension da. And then on September 2027, another 10%. So talong nga tawen kastamot dagiti survivor pensioner tayo. September 2025 at 5% da. Starting September 2026 at 5% da. And then on September 2027, another 5% apo iti mainayon kadagiti mauawat da nga pensyon. Okay. So kahit na so depende, DJ na yung naka DJ mapen-pension ti kada pensioner. Sir. When Bombogenis depende no si kakat retiree pensioner, when no survivor ti retiree ket disability patpada nga 10%, ni survivor ket 5%. Dagitoy apo ket dagitoy kuma into no September next month na September 2025. Amin apong pensioners as of August 31, 2025. Sudan apo iti makaawat iti daytoy nga pinagato iti pensyon. Okay, so karama ng digitay agpensyon pay laeng ang digitay laeng na bayagen, sir. Dagiti ag pensyon to pay laeng Bombogenis niya dati liwanagin tayo niya. As of August 31, 2025, isudan iti makaawat iti increase of pension. Next year, dagay tubot ag pensyon as of August 31, 2026, isudabat iti makaawat dagay isudan tubot makaawat dan tubot iti the second tranche of the increase. And then dagay tubot ag pensyon as of August 31, 2027, dagita isudan tubot apo. So one thing's for sure, dagay apo tumang tanggap iti pensyonan itatang nga bulan as of August 31, 2025, isudan apo iti makaawat iti pension increase. Okay. So mas swerte digitay talagang agaw-awat as of August 31 ingana DJ talo nga tawen. No kwa sir, akit maawat da amin but DJ ag pension to pay laeng next year DJ laeng nga tranche iti awaten da sir. Yes, Bombogenis wed kasjay. Okay, sir. So, DJ Ton, after that 3 years nga panagnato na, sir, DJ Tulatan, itiaw-awaten da ba? Sir? When Bombogenis niya, after 2027, numanunton na po di actual tong awatan dan isunto na po iti forever dan nga maawat. Okay, sir. So, dati sir, basaludsod ko lang. Dati nga panagnato na, awamet iti dati kaslang pekto na or awan DJ kaslang nayon, DJ contribution, gaputang himato iti pension, sir? Dito pa iti may isang good news niya, Bombogenis, na baka panunutin lagi damtubang members ket baka dati kasukat ng contribution increase. Awan apo iti kasukat na nga contribution increase daytoy. So nga numanuman apo iti baybayadan tayo, numanuman apo jay agdamang contribution schedule isulat na apo iti basurot awan iti bayingatong nga contribution iti kadagiti miyembro. Imlat ta
ang no ana iti kontribusyon niti miyembro, sir. So sir, detoy natnaganan na dating dating maipatungpal into no dati Setyembre, sir. So nadigiti kas lang adakadin, nadigiti nagbalin ng ganyong feedback sa may nagiti daytoy, nadigiti kadin kasanon iti dadapay ang panang impormar tayo, karigiti pensioners, may nagiti daytoy. Well, Bobo Ginis, dagitoy napalpalipas nga aldaw nga iwarwaragawag tayo dati nga good news ket mayatmat iti daragsak apo bet dagiti pensioners tayo niya. At last, di ba? Gabi na ado ti nabayagin nga panangatawen iti naudi nga pinagnato iti pension. That was 2019, I think, when we gave additional 1,000 to all our pensioners. That was, I think, 2019. And then come this year that increase iti pension iso nga dumot apo iti maayatan da daytoy ket may isang nga proyekto di SSS para dagiti pensioners tayo. Okay. So kasadot kaado nga pensioner dagitay mabenepisyaran iti datoy, sir? Well, adda po iti 3.8 million nga SSS pensioner dito kat as of June 2025 nga datos tayo. 3.8 million SSS pensioners apo ti expectaren tayo nga maikan or makaawat iti additional nga pensyon starting September of this year. So talagang ado, nagitay mabenepisyaran iti detoy nga programa, sir. But of course, dating nga programa, dala tamat digitay slang paganurutan or digitay ko natayo guided principle sa may nagiti detoy nga banag. So mabalin nga ilawlawag tayo detoy sir? Well, very relaxed naman daytoy guidelines tayo winya Bombo Ginis dating increase iti pension tayo. As long again, we have to reiterate, as long as you are a pensioner contingency date kaya nasa uwan no ka nga na-qualify nga ag-pensyon so ti masurot data no, as of August 31 again of 2025 you are now qualified for the first tranche, second tranche, third tranche no into no ka next year nga ma-qualify second and third kasi apo so nga awanen apo iti masapol nga aramidan ni pensioner actually orayan na latan into no September nga subangpot di pension na namnamanan apo nga danton iti pag ngimatonton di pension na. If I just may just reiterate niya Bombo Ginis, adda nga iti kasla illustration tayo no ma-appreciate tayo ti dating increase niya. Dagitoy for example dagitoy retiree pensioners tayo nga agaw awat iti jay tayo average kunwari ang average retirement pension natin ngayon ay adda iti apo 5,120 pesos per month. That's the average niya. Into no September 2025 jay 5,120 pesos na agbalinin apo nga 5,632 pesos. And then on September 2026 agbalin nga 6,195 pesos. And then on September 2027 agbalin apo nga 6,814 pesos. So nga ada apo ti ingatuan na nga around 1,695 pesos or that's around 33.1% increase. So nga medyo dakkel apo daytoy nga pinagnato pinag-increase iti pension. Maawat yun to na po daytoy iti September 2025. Okay, so lastly sir, since 180 pa nagngato ti kontribusyon and then manayunan detoy
awaten digitay pensioners tayo. Awam met laeng iti epekto na iti pundo iti biang iti social security system, sir. Well, effect apo at dati epekto na number one, irwar gamin iti SSS nga pondo is around 92.8 billion pesos 92.8 billion. Yung effect na bombogenis, basit laeng. Tada ito yung amount, ada kami di bagbaga tayo apong nga fund life iti SSS niya. So right now, the fund life ni SSS, it's to aging mabiyag apo ti SSS aging gana tawen 2053. Pero with this pension increase, makisayan apo ti 4 years, agbalin nga ti biyag na aging gana langan 2049. Ngem iti SSS apo ado iti mitigation strategies na tapno masubbot tayo apo di marumuar nga kwarta nya ado apo iti investment iti SSS and of course dagitoy contribution iti barbarong miyembro iti SSS ket positive iti management apo nga masubbot tayong tumatlaen daytoy nga rumuar nga kwarta because of this pension increase. So nga awan apo ti pagdanagan ket dagiti miyembro tayo iti SSS.